Mae gofal y iechyd ar sail gwerth yn prysur ennill tyniant led-led y byd fel model ar gyfer trawsnewid canlyniadau a phrofiad cleifion mewn ffordd sy'n gynaliadwy yn ariannol. Mae hyn yn ei gwneud yn faes blaenoriaeth allweddol I ni yn hygwyddorau bywyd Cymru. Mae Cymru eisoes yn dechrau cyfleidio buddion hirhoedlo gofal iechyd yn seiliedig ar werth. I ddarparwyr iechyd y gofal cymdeithasol, mae'n golygu gweithredu gwasanaethau cynaliadwy sy'n cwrddag unrhyw heriau a blaenoriaethau yn well. I gleifion, mae'n golygu canolbwyntio ar ganlyniadau sy'n bwysig yn eu barn nhw. Ac ar gyfer diwydiant, mae'n golygu datblygu cynhyrchion, gwasanaethau ac atebion arloesol sy'n rhoi pobl Cymru wrth eu galon. Mae hwbgwyddorau bywyd Cymru yma I helpu I wneud I hyn ddigwydd. Rydym am helpu'r diwydiant gwyddorau bywyd I ddangos effaith eu cynhyrchion a'u gwasanaethau yn y maes tyfu hwn. Mae ein tîm ymryddedig wrth law I blygio arloeswyr i'r ecosystem gofal iechyd yn seiliedig ar werth yng Nghymru. Rydym yn trefnu rwydweithiau aml ddisgyblaethol lle gall diwydiant chwarae rhan weithredol wrth lunio dyfodol ein iechyd yn gofal cymdeithasol trwy rannu gwybodaeth a chydweithio. Os mae chichelgais I bod ar flaen y gad o ran arloesi ar sawl gwerth, ac eisiau datblygu partneriaethau ystyrlon a helpu I gyd dyfu'r system ddynamig hon, yna rydyn ni am gysylltu â chi. Hynna ydych chi wedi'ch lleoli yn y Deyrnas Unedig neu Dramor, gadewch I ni ddechrau'r sgwrs. Mae Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru yn falch o fod yn gweithio ar y cyd I wneud Cymru yn lle dewis ar gyfer arloesi iechyd, gofal a lles. Ymunwch ni wrth I ni wneud ein gweledigaeth a rennu'r yn reality. Cysylltwch â ni ar hello@hwbgybycymru.com neu ewch I lshubwales.com/echo I ddarganfod mwy.